Youth icon top 5 result puan zan hupur em mai kan lo thleng ta a rin lok dan kan neya ama kan video kan soi to ang khan a chan na po kan shat ruk sa ma se a chan na atana kan ui em si kha ni host ma feli hlon do chuan thu puan hupur ber mai chu apuan angai le ta contestant ladam mi pasari te chu kau chuakin anzinga tang cholal biak kimale samsona baka ladin hluate chu bottom 3 ni in kau chwa ania chuta lal biak kimat namte chu top 5 falatling ani ti puan ania ladin hluale samson lal hunra ta te chuan icon zin kong anlo zo top ta ladin hlu chuan anamia alo kan lom ti in bul aron chana mi puiten aw hlo le kutbeng chungin anlo chon kalom lutuk ka thlen chin hi asang to lutuk te in din hlo chuan lom thu soyani chutiang bokin samsona po in ka tak ka ring to a ka u soi ang khan kan thlen chin hi asang to a kan lom tok to ani ti in zam ho lovin lom thu asoi zui ve bok ti chuan samsona te unaw chuan an hlan nung chu sa in chuta icon chwa san mai to tura anin rin lai chuan thil mak tak mai alo thleng ta tunge ka chan zo kang ka she thailo chaklam hi ole kalome Judge Rosie chuan wildcard pakhat ala nei chu manadu thu so hin mi puite chu du athan tira ma se tu jok nge an auti sha thar khopin mi puite aw thom chu aringani ni masela Judge Rosie chuan pathian ron chunga awalkat pakhat manga samsona chan chu ani tur thu asoita ani zanin hian wildcard neom chun kania zanini ahman thei top zana nia zanin baki kan mang thei to don lawa hei hian emi hi kor tir zok chu an inti siak nai an chun zom le don ania pathian he na ka chong traya in unaw ta na inti siak na be chun zom zel turin samsona ka thange samsona lom dan tur le aham hai dan tur hi amel mulawa han ngai tu aringot po in amu nom viau don ti asiat le ani be seilo tak maya chan cho ani ta ka chuan samsona po in lom thu asoi mol mai kan base to lo dro base to lo kani ole ladin lu a kan tor pui ta kazeta chuti rualin zai cho san mai lavin zorami puiten amel mu le thwai kanin base ya chutin samsona po icon zin kong chunjom le tura thei patop achwa theinan du sakna sang ber kan hla ne